Copy ni. Nung je kagos, nung le kagos baiya, nung sabi lage, nung le kagos bai sama lage, nung kagos bai sama lage, nung le kagos bai sama lage, nung le sama bai, sama bai, sama bai. Haino hai thai seklaiwi tongthai nok ha seklaiwi jwngjal achaimani koktwma nukjagwi phaiyokha. Patimung Dolai Hangkor Gonganagar Gondatwisa SDM habar nok bai khopjak Jogot Bondhu amchaini Bru bosongni khoroknwini nukhungo. Roti Chandra Reang, bupha thwi thangjak Torni Reang tei khoroksa Olendro Reang, bupha thwi thangjak Don Babu Reang. Tamo wngkha satani bo Roti Chandra Reang ni bwsamari MD Reang saka, muchungwi camera bwskango phaimani ya, yokya wngwi se camera bwskango phaina nangsio. Tamni hwnmale bwkra Roti Chandra Reang lai thangnai 1973 bisini simi tabuk 2023 bisi jora twino baithangni thaio nok huk haba khlaiwi tongwi chawi phaimani, phiyaba achomsa bahai bahai khebo Olendro Reang mungwi khoroksa 2015 bisibo raida chaya twi khlaiwi tosil kachari haba nokni bisingtwi Roti Chandra Reang je thaio 1973 bisini simi tongwi chawi phaimani a thaino prochar swnamwi naharkha, abono twiwi kuchuk dorbar nogo lagati mamla wngkha. Kuchuk dorbar nok khobwi civil court joratwi thangwibo civil court ni bwkhaktwi swimung bwlaibo yapharjakha a thai Roti Chandra Reang nino. Mamlao bo kwplai wngkha Roti Chandra Reang no. Aboni yagulo bo gosiwi naharwi manliya court bai saklaijak kokno Olendro Reang. Haino hai bahai bahai khe bo tei waisa Roti Chandra Reang ni mungwi mamla khlai phirikha Gondatwisa thanao. Gondatwisa habar nokni police rok bai Roti Chandra Reang ni thaio phaiwi Roti Chandra Reang no sikri sokro khlai phaio. Tei dakti dakti no o thaino yakarwi rwnani wngthun hwnwi sikri sokro khlaijago. Obo haino kok silchakha MD Reang. MD Reang teibo saka, jora kwbang romwino Olendro Reang ni buphayung bo police brindia khlaijak. Gondatwisa PS habar nogo sebok khlaiwi tongo. Abo bai phan phurungwi jora kwbang romwino Roti Chandra Reang no o thaino yakarwi rwdi hwnwi sikri sokro khlai phaio. Obo haino hwnwi kok silchakha MD Reang. Khwnai naidi kokthumni bwskango sama bini khuktwi. Acha, tini norokni o je press meet ya khe ba koktwma thumani panda asol mul uddesho bobo haimo? Puila o hambai chini media no. Khe ani mung wngkha MD Reang, ang Dhalai district ni kaisa social worker. Khe ang oro, ang ani press meet ma khlaimani wngkha hai se, o ani yang Debra side tongnai ani bwkra, bini bumung khe Roti Chandra Reang, bini buphani mung khe Toroni Reang, khe bini kaisa land ni dispute, abo kaisa somosya. Hwnkhe yang ani yagra bo tongo, bo hwnkhe o je land ni je purchase khaiphuru ni je bini eye witness, bo khai witness, eye witness. Hwnkhe signature bo bini rijak tongo, hwnkhe eye witness plus signature bo put khaijak. Hwnkhe kok wngkha oro bo ani bwkra mungsa siya, lekha pora kwrwi. Ani omoni bagwi tabuk 1973 Dumbur Uchhed ni simi je ani bwkra, ani bwkrani bupha Toroni Reang je o land no dispute je tabuk land wngmani, omono possess khaimani borok 50 years to till date tabuk jorao. 50 years kawi bo tabuk jora bo borokni kuno borokni phoriyad tabuk jora kuno office adalot kuno jaga bo borokni kuno mote bo chwng je samani je ani bwkra chwng samani kokno acceptable wngya, borokno khwnarjakya. Kintu borokni thani bo jototuk borokni manjak evidence borokni thani bo tongo je paimani papers obo already properly sign rijak, ei je phanai Goya Charan Debbarma, bo oro bo possess khaimani long time bo possess khai tongo, obo bini je Toroni Reang paiyani swkango bono possessor bo, hwnkhe bini possessor ni bagwi bo o land no Tabuk bo pharikha 1973, 18/9/1973 o bo phakha. Phamani pore yang ani bwkrasong possess khaikha. Kintu unfortunately yang opposite party je tabuk claim khai tongnai, Olendro Reang, bini bupha Don Babu Reang. Khe Don Babu Reang hwnkhai Olendro Reang ni bupha. O Don Babu Reang khai SDM te 2005 o SDM court o judicial o submit khaijak report tongo clear. Obo report wngkha clearly oro swijak je o two plots o, o Toroni Reang, Roti Chandra Reang o plots o clearly oro bo borok possess khai tongjak long time borok 1973 ni simi 1982 ni bo evidence phunukha, 1973 ni bo phunukha borok possess khaijak. Oro clearly omo hwnkhe settlement, revenue circle officer settlement ni Thanliana Dharlong, obo Kanungo signature rijak, obo bini designation plus boni properly sign and date so with date. Hwnkhe tai kaisa wngkha bini demarcation report, oro bini bupha Don Babu Reang, Toroni Reang signature rijak oro. Oboni pore bo borok o signature rimani pore borokni duijon signature to already tongo. Plus tai kaisa wngkha oro chairman, area ni chairman, oro local chairman, local chowdhury, parani chowdhury, hwnkhe tai oro parani mourobi rok joto oro signature rijak. Obo bo clear tongo. Hwnkhe tai parani o recent ni je paper 2022 o je borokni je dispute khlai phuru, aphuruni simi o je parani borok rok tabuk jora bo borokno o je joto suk je borok tongmani obo signature khaiwi oro borok bo o samajik ghosona potro oro clearly borok bo mention khai rijak, swi rijak, borok bo oro signature ri rijak je o plot o, o khotian number o bo ani bwkra omo dokhol khai tongo. Tabuk jora bo dokhol no bini. Khai o borok hwnkhe painai, omo hwnkhe painai borok. O borok tabuk thwi thangkha, ayani party bo thwi thangkha, first party, second party thwikha. I tabuk claim khai tongnai hwnkhe bini bwsala. Bini bwsalani bumung hwnkhe Olendro Reang, son of Don Babu Reang, hwnkhe village Ramkumar Chaudhary Para. Both no Ramkumar Chaudhary Para. Ba bo oro tongya, bo Gonda Twisa tongo. Gonda Sora thangwi tongo, bo phai phaio, bar bar disturb khaio ani bwkrasongno. Bunai, toknai, tamongnai, dumkirnai, humkirnai, police tubui phaio, bar bar, bar bar disturb. Omoni bagwi omo muchung twi press meet khaimani ya. Omo muchung twi chwng obo news o highlight khaiya. Kisisa swngmung, jehetu nwng oro police tubui phaikha. Police je norokni nukhungo phaimani, norokni thani tamo evidence tong, yakhe bai arrest khainani hinwi je nwng kok samani, norokni thani tamo evidence tong? Saboni thani, police ni thani de? Norokni nwng tabuk je samani police norokni nukhungo phaio. Norokni thani tamo evidence tong? Chini thani to already video recording tongo, hwnkhe photo tongo, chini thani clearly video record tongo. Bo directly sakha je police oro flag kwchak kainai, oro bo khwnani simino chwng taibo dol deploy khainai, oro deployment khai ekdom jabardasti chwng forcefully uthogwi rinai. Police simi da tong, yakhe ba tai sabo tong police ni logi? Police ni logi accused bo tongo. Tabuk chini opposite party bo tongo, borokno twiwi se police bahai khe investigation khaikha. Hwnkhe both side o obo hai khe phaikhai to, aro kaisa violence create wngman ble. Hwnkhe tamoni bagwi oro borok duijona party civil dress bai khe phaiwi obo bo police kintu oro nini Gonda Twisani police no bobo. Phaiwi witness rokno dumki rio, tractor je driver oro al chuainani phaikha, bono bo dumki riwi khari rohorkha, oro khai sabo thangkha. Sabo domki rinai abo? Police domki rio, thango phone bai sabo je oboro phaikha hwnkhe ang nini tractor no book, mane, destroy khainai. Bo police abo? Obo hwnkhe o je Olendro Reang ni bini buphayung Sanjay Reang police. Oro no bini posting hwnkhe o ko i Gonda Twisa PS o, police station o. Bo ki on duty da phai, yakhe ba civil dress o da phai? Civil dress o phaio bo. Bar bar civil dress o phaio. Hwnkhe i teacher bo bini posting hwnkhe yang Ambassa side bai, kintu boro jaga saimanya bo school de thang thang ya bo tang sainani kok kwrwi. But kintu bo prayo no phaiwi, office time o phaio, office time kwrwi bo phaio, tai kaisa bini buphayung tongo o loge o je Basudev Reang. Bo hwnkhe phaiwi birok duijona teacher, hwnkhe tai kaisa hwnkhe police, borok tinjona, tai kaisa tongo bini buma. Borok charjona phaiwi bar bar o possession no disturb khaio. Omo hai, omo hai khainai, omo hai khainai, dumkimang, dumkimang ri tong. Acha, norokni je mamla cholilaimani twiwi nwng thaichingno je sai tongmani, abono continue khlaidi, je court ni norokni thani bo proof tong yakha norokni o thai tabuk court je samani. Court ni je samani evidence hinkhe to omo je report bo omo bo court o submit khaijak no already. Obo SDM court o 2005 already submit khaio, o case no dispose khaijak. But unfortunately borok siyani bagwi o certified copy rok claim, mane khaimanliya, namanliya, kintu ba certified copy ni bagwi already rijak application, but kintu tabuk jora bo certified copy borok rinani gosiliya, rimanliya. Oboro to clearly tongo, proof tongo, omoni bagwi no borok bo sawi tong ble. Without proof to borok bo omo ani possession hinya ble. Proof tongmani bagwino borok bo possession hinwi tabuk jora bo sawi tongo. Nini je kuno jaga bo. Hwnkhe guideline ni, as per the TLR LR guideline, 1980, 1961, 62 ni Act ni simi o hwnkhe 2 years within allotment wngwi bo bini possession kwrwi hwnkhe automatic cancel wngnani tabuk jora bo bini, tabuk bini possession, bini porcha tamoni bagwi wngwi tongkha. Hwnkhe 1973 o ang dokhol khaikha, bo khe buma hai khe 77 o allotment mankha. Obo bo kaisa question, bini allotment paper de tong? Omo je nok tongmani, obo to already allotment khaijak, oborokni nok. Hwnkhe oro ang nugwi tongwi, oro gana o ang possess khai tongo, ani omo right kwrwi de, o jaga mannani? Obo to already guideline tongo. Agriculture purpose o allotment rio. Hwnkhe agriculture purpose hwnkhe bini agriculture se kuno se kwrwi. 2 years to dure kotha, 1 hour pho se bini oro possess kwrwi, buma hai khe bo claim khaikha. Obo ani jaga hinwi bini. Sudu porcha bai wngwi thango hai de. Porcha kaisa phunuk kha hwnkhe wngwi thango hai de. O porcha le buphuru ni bini yakhai ba norokni o jaga dokhol khaimani je norokni thani, obo hai kunu evidence tongo. Norok le bwswk bisi romwi oro o jaga yakhai ba norokni thai. Obo norok dokhol khai yakhai bini porcha le buphuru swnammani abo. Ani father in law Roti Chandra Reang since 1973 ni simi bo dokhol khaijak. Borokni je court o samani mutabek wngkhlai borok 77 o chwngno allotment rio. But kuno allotment paper kwrwi borok. Kintu o je tabuk claim khai tongnai bini kuno right kwrwi, bini kuno bini bumungo porcha kwrwi, bini buphani bumungo je porcha tongmani, obo kintu borok court o bo bini bumung register kwrwi bo hai bo claim khai tongo. Kintu court ni je bini je order sheet, order bo obo bo judgment bo obo bo decree bo je pass wngmani obo bo obo expire wngkha, obo hwnkhe 12 years ni se above wngkha tabuk. Hwnkhe tabuk jora bini claim khainani kuno right kwrwi. Execution khainani hwnkhe 6 months ni bising bo file khainai, 3 years ni bising execute khaina nangnai, uthokna nangnai. Tarpore 3 years tamo khai tong, 12 bosor le tamo khai tong. Hwnkhe tabuk bini ei je thwibai thangkha, je bini o ancestor, jeta bini bupha, ani bukrani bupha, hwnkhe thwibai mani pore o bini death certificate tongo already. Hwnkhe death certificate tongwi bo tabuk bini je first party, second party thwibai thangkha. Thwimani pore bini court o register kwrwi mani bomo hai khe bo claim khaiwi tongkha. Bini kuno se right kwrwi claim khainani. Hwnkhe bini opposite party je EM, they never possess that land. In 2025, already clearly mentioned in the report, 780816 plot number, the legal occupier, his name of Toroni Reang, his son, Roti Chandra Reang. Evidence. With evidence. Kok sawi tongo, oro kuno tataliya, oro clearly. Hwnkhe yang witness, ang ani yang media ni yo torof theke ang request khaina nago. Ani yang witness tongo already, bo eye witness plus bo signature rijak. O je yo bono kisa sungwi naidi, busuk jora kubui o kok. Naidi, clearly obo signature rijak. Tabuk sungwi naidi kisa. Dur paikha, koikani paikha. Proyojon thani nok buji nai narwkna nangman bwlwi. Abo sudu buni allotment. Erpor khe to khnagradi. Madam, khwnadi. Acha, khnala, nongni khna, khnala, boni khnala. Erpore khe khwnadi, madam. Erpore khe 2003-4 mayo case cholekha. SDM court o, SDM court kunu faisla ri maliya. Erpor thangkha Kamalpur court, Kamalpur court o bro harjak. Kamalpur court o hari hwnkhe tei kaisa court o thangkha, Kailasor court o, Kailasor court bo bro harijak. Kailasor court o hari pai pore khe High Court thangkha. High Court bo harijak tabuk. High Court harijak mani karono High Court o hari pai pore tabuk execution khai tongo. O execution bagwi tabuk borok khe jabardosti khai tongo. Acha, nini tabuk thik ase, nini kagoj to tak tongo. Tongo, ekdom complete. Tongo. Nini kagoj tongkhe bong kagoj to tongo. Tongo. Hingke chwng bo boni kagoj nanai. Haida? Nini kagoj bo nanai, bini kagoj bo nanai. Sabni thik chwng nainai. Nini kok bai bo bongno hinya, bini kok bai bo nongno hinya. Chwng nainai bile kagoj sara ta chwng. Chwng jagani malik chwng ya phiya, thik da? Norok kagoj hwnkhe SDM si jagani malik. Nongno SDM si jaga chwng nai thik khe. Chwng bo jaga thik khe rwnang ya. Norok jagano tei bulaio, toklaio hwnkhe chwng khe aphuru phainai. Thik da? Norok jaga twi ne bejal wnglaio, walailaio, kutuklaio, aphuru hwnkhe se chwng phainai. Hai se. Hai se. O jaga norokni jaga sabo mo sabo hwnkhe chwng nokno jaga bakhlai rimya le, chwng jagani malik ya. Jaga bakhlai na hwnkhe SDM se, thik da? Kintu nokno chwng o jagani bagwi walailaiwi, walailaio, kutuklaio wngmani bagwi chwng phaio. Nwng tamo video khai tongkha? Tamo wngwi men khai khe? Ang bwrwi kok sai tongma, nwng tangwi jaga khlai tongkha? Ang le siya, bo le men siliya ang le. Ang le khainai. Ang bwrwi, nwng ang bwrwi photo khlai, nwng tang khlai kha? Age demarcation ong, case paijak se obo. Acha, ano. Acha, thik ase, nwng kok bo buji kha do, nwng kok teksa buji nang, clear. Borok soi ponto rijak tongo. Oborok. Jaga to chwng rimaya bai. Butang tholik ma. Ele. Toroni Kumari ang sam. Baba. Acha, thik ase. To nok sabni thani se jaga sab Debbarma? Goya Charan Debbarma than nok koi kari jaga pai? Tongo, kagoj o tongkha, kagoj. Kagoj o tongo, kagoj nai. Goya Choroni, ani kok khnadi, kok bujidi. Nok to tabuk bejal wnglaikha, bo wngkha LOT mamani jaga, bini simna tong. Nok kha Goya Chondroni jaga paimani, jut jaga. Tei saboni simna biyang tong. Nong copy, omo nong copy sina. Nong copy, acha. Norok phunuk dide kaisa, thana kaisa, abo khlai phunuk dide. Thana to chwng, madam chwng onek bar rijak obo. Oh, sani ata bo ang le case nani nangnai bla. Acha, SDM choli khe to case. Omo san bu. Toroni Reang. Don Babu ke sabla. Obo borok jaga no. Kagoj to already paijak le. Acha, thik ase, madam, ko. Oro naidi. SDM order rijak, madam. SDM order rijak. Iko status quo maintain kidi. Over the involve khaijak. Bo jaga o ang bo kasingya, bo bo ma kasingya jat ni ko. Dispute land. Bole je dokhol khai tongnai kasujaknai. Abo to chwngno khe ta nang le, chwngno mai cha nang. Boss. Obo to injection jari khlai kabla. Injection jari khlai kan khe tam police phai khlai kaya ba. Abo tabuk borok no sai mana borok jobordosti tong nai, madam nai, abo SDM khlai kana nang yo injection jari khlai jak. Status quo maintain. Abo to injection jari khlai. Tobo ar kok khnadi, obo niyom tongo, omhai bejal wngkhai flag kaina nango. কেউ নামতে পারতো না। ইঞ্জেকশন জারি হলে কেউ নামতে পারতো না। তাহলে তো এর নামে কেস দিব, এই কালানোর ভিতরে। Boni porcha kagoj le tong tong ta. Borok bo manya le. Borok bo maya, norok bo maya, norok ma khai sao. Borok maya, norok ma khai nokni jaga. Maya je, aboni bagwi sao madam do. Court ni kagoj tei muthak phai. Thik ase. Ni court ni kagoj ridi. Ekdom High Court ni order suda ridi. Abono sakha, chwngno ri phaidi. Chwngno ri phaidi, SDM no, SDM no ri phaidi, copy. SDM ke pura copy rijak. Chwng Thik ase, chwngno thik to kok. 50 bosor khe chwng chwngma khenai, chwng mai cha nangya. Hingke chwngno chama ri tidi khe hi, chwng khiya hi. Abo to court, court se borok no, borok se court khaijak, borok se khaijak, defense se. Borok no se, borok no to rwnai. Ang no, ang man, borok tang maya to abo to education file, file sai borok ri rimai ha. Abo file rijak, education file rijak di. Are no, buji de. Khna gadi. Khna gadi, borok bai tanlai di. Ang se phaijak ya hari. Khna di. Nokni jaga. Nokni jaga hwnkhe norok jaga. Norok court o, norok court o fight khlai nani. Thik da? Court o fight khlai jai. Hwnkhe tabuk to dispute cholijak, no demarcation wng tongkha hwnkhe. Nong jo demarcation wng tongkha. Demarcation tin bar wngkha o bosorni. Koibar, koibar report nanai. Joto kagoj tongkhe, tabuk ang logi kwrwi kagoj. Acha. Tin bar, tin bar wngkha. Obo to 2005. 2005 wngwi se. 2005 o chole phai. Thik ase. Obo tin bar. Cholijak bile. Koibar, koibar demarcation khenai. Norok ta walai lai di. Chwng jaga. Chwng bai lai nai, chwng ba. Chwng to bai lai nai ya, chwng le chwng khe ma chwng khe to. Chwng le ya, chwng ma chwng chani khe chwng ma sport chani na. Ai na chwng khe ya ang mai ma cha ya. Chwng le 50 bosor khe cha, chwng le mai kai cha nai. Nokni jaga le mo, norok jaga bo, norok bo jaga bo, wngya kho bong jaga. Chwng le bono 50 bosor khe cha. Sorkari khe, sorkari le ri ri ya, chwng le pho 50 bosor khe cha. Chwng le 50 bosor chwng le chini jaga mo. Bai bai wngya bole, bong jaga norok 50 bosor khe nai hai da. Borok jaga hwnkhe borok khe cha thai le. Borok khe cha. Borok jaga hwnkhe borok khe cha. Borok khe cha. Borok khe cha. Ko no da nong nong nong. Aswk bosor tong tong khe nai borok le. Police no respect ya, madam, borok se riya, saini gari hino. Borok ta nung saini video gari. Khlai, nongni bwrwi bwsa rok no chwng bwswk bujuk tong nai, hai rok ta khlai di, khlai lai, nai di. Respectful le chwng bo sai mano. Nongni borok, madam, chwng sai mano. Borok kok bai satok ya nong bai. Nwng se tak phai kok sai mano, nong bai se. Puila le kok sai maya. Nwng bale sai tong phano tabuk ang nangmani kok. Tamo kok sai maya o. Bolo kok sai kok siya. Nwng ba direct sok phai khe. Kok siya nwng se direct phai khe. Ang ba direct pro hiyo pro madam. Omo bari thake no. Court order sir chwng bolo. Respect ri borok. No se pro respect. Khe so se phainai men te. Abrok da kok. Om da bwrwi bwsa. Madam, buji nai di. Kaisa gorib bro. Bo mai kai chanai, bo kai chanai. Mani men kri tongthai bo. Nong no jagani bagwi chwng phaiya. Jagani malik chwng ya. Mobile chokmo rok le kuno ya. Nini kam tang di na koi. Hingke koibar phaisina aro police. Jaga se bejal khe jaga ta nongkhordi. Tam khai chin bohok tongo chwng mai chana nangne bele. SDM chono mai chari phaidi. Nongni nijini kagos phunuk phaidi. Kagos phunuk kha bele abo chini kagos. Jaga to chwng tiya tura paimani. Tiya tura pai bro sata tura allotment bai khela mai. Nwng ta khe paiba. Ai chin proman tongo chwng o paimani. Buko paimani proman. Paimani obo paimani tongo oro, joto tongo oro. Thik ase. Obo wngwi no obo. Thik ase, ang khana. Demarcation khaijak bole. Ang khana phungo twi phaidi. Thik ase. Hai phungo. Nongni porcha tubdi porcha, porcha. Porcha bai khe lamai nai. Chwng bro allotment lari hai khe. Thik ase, porcha mani hai. Chwng chini oro dokhol khai chai tongjak. Na, tara kal kai bo. Thik ase, heno jobra dorkar nai. Pura porcha tongo, porcha. Ageni ekdom first theke porcha mai mani abo pura. Chwng dokhol khai tongma chini borok. Chini porcha khe chini dokhol. Chini dokhol bai sakhi chwng khe. Dokhol sakhi. Are kok sari borok bai. Porcha se kwrwi nini jaga hin sai to khai wngya ble. Porcha de kota dokhol de kota. 50 bosor dokhol de kota. Dokhol khe de, je kagos duplicate khe jaga. Je dokhol, dokhol sara, dokhol. Soi kam to 50 bosor jaga. সত্যি কথা, আমরা বুঝতাছি। কাগজ তো তারার নামে। Boni porcha kagos le tong tong ta. Borok bo maya, norok bo maya, norok ma mankhai sao. Borok maya, norok mankhai nokni jaga. Thik ase. Ni kuni kagos ridi. Ekdom High Court ni order suda ridi. Abono sakha, tono ri phaidi. Tono ri phaidi, SDM no, SDM no ri phaidi, copy. SDM ti pura copy rijak. Chwng Thik ase, chwng thik to kok sao. 50 bosor khe tong chwng ma khenai, chwng mai cha nai ya. Hingke chwngno chama ri twi khe hi, chwng phiya hi. Abo to court, court se borok no, borok se court khaijak, borok se khaijak, defense se. Thik to bono rok nai. Borok no se, borok no to rok nai. Ang man, borok tang maya to abo to. Education file, file sai borok ri maya. Abo file ri di, education file ri di. Are no, buji de. Pore file. Khna gari. Khna gari borok bai tang lai di. Ang se phaijak ya hari. Khna di. Nokni jaga. Nokni jaga hingke norok jaga. Norok kuto, norok kuto fight khlai jadi. Thik da? Kuto fight khlai jadi. Hingke tabuk to dispute cholijak, jo demarcation wng tongkha hingke. Nong jo demarcation wng tongkha. Demarcation tin bar wngkha o bosorni. Koibar, koibar report nanai. Joto kagos to khe tabuk ang logi kwrwi kagos. Acha. Tin bar, tin bar wngkha. Obo to 2005. 2005 wngwi se. 2005 o chole. Thik ase. Oro tin bar. Cholijak bile. Koibar, koibar demarcation khenai. Norok ta walai lai di. Chwng jaga. Chwng walai lai ya, chwng ba. Chwng to walai lai ya, chwng le chwng khe ma chwng khe to. Chwng le walai ya, chwng chwng chwng. Ai na bro, khe ang mai ma ya. Chwng le ani kori. Khe cha, chwng le. Bini ang. Nokni jaga le mo, norok jaga bo, norok bo jaga bo wngya kho, kok jaga bo. Chwng le bono 50 bosor khe cha tongdi. Sorkari khe, sorkari le riya, chwng le pho 50 bosor o khe cha. Chwng le 50 bosor chwng le. Chini jaga. Bong bai bai wngya bole, bong jaga norok 50 bosor khe nai hai da. Borok jaga wngkhe borok khe cha thai de. Borok khe cha. Borok jaga wngkhe borok khe cha. Borok khe thai de, borok khe thai de. Kono keda nok, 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 nok. Aswk bosor tong khe nai borok le. Police no respect ya, madam, borok khe riya, saini gari. Borok ta video khlai, nokni bwrwi bwsa rok no chwng bwswk bujuk tong nai di, hai rok ta khlai di, khe khlai lai, nai di. Respectful le chwng bo sai mano. Nokni borok, nokni kok bai satok ya norok bai. Nwng se tak phai kok sai mano, nok bai se. Puila le kok sai maya. Nwng bale sai tong phano tamo nangmani kok. Tamo kok sai maya o. Bolo kok sa kok siya. Nwng ba direct sok phai khe. Kok siya nwng se direct phai se. Ang ba direct pro hiyo pro madam. Police video da khai mano. Omo bari thake no. Court order sar channel bolo. Respect ri borok. No se pro respect. Khe so se phainai men te. Abrok da kok. Om da bwrwi bwsa. Madam, buji na ke? Kaisa gorib bro. Bo mai kaisa. Mani men kri tongthai bo. Nong no jagani bagwi chwng phaiya. Jagani malik chwng ya. Mobile chokmo rok le kuno ya. Nini kam tang di na koi. Hingke koibar phaisina aro police. Jaga se bejal khe jaga ta nongkhordi. Tam khai chin bohok tongo chwng mai chana nangne bole. SDM chono mai chari phaidi. Nongni nijini kagos phunuk phaidi. Kagos phunuk kha bole, abo chini kagos phunuk. Jaga to chwng 73 paimani. 73 pai bro, 77 allotment bai khe lamai. Nwng ta khe paiba. Ai chin proman tongo chwng o paimani. Buko paimani proman. Paimani obo paiman tongo oro, joto tongo oro. Thik ase. Obo wngwi no obo. Thik ase, ang khana demarcation khaijak bole. Ang khana phungo ti phaidi. Thik ase. Hai phungo. Nongni porcha tubudi porcha, porcha. Porcha bai khe lamai nai. Chwng borok allotment lari hai khe. Thik ase, porcha mani hai. Chini oro dokhol khai chai tongjak. Na, tara kal kai bo. Thik ase, hino jogра dorkar nai. Pura porcha tongo, porcha. Ageni ekdom first theke porcha mai mani abo pura. Chwng dokhol khai tongma chini borok. Chini porcha khe chini dokhol. Chini dokhol bai sakhi chini khe. Are kok to sari borok bai. Porcha se kwrwi nini jaga hin sai tokha wngya ble. Porcha de kota, dokhol de kota. 50 bosor dokhol de kota. Dokhol khe de, je kagos duplicate khe kari jaga. Je dokhol, dokhol sara, সত্যি কথা, সত্যি। 50 বছর আমরা জায়গা খাইতেছি, এটা সত্যি কথা। আমরা বুঝতাছি। এখন কাগজ তো তারার নামে। না, আমি তো এই কাগজ মানতাম না, আমরা মানতাম না। প্রমাণপত্র আছে। আছে নি, পর্চা? পর্চা তো আমি তারা দখল খাইতো। Thik ase, tak borok joto thangka jaga sabni nugano. Ses, norok abo wnglai tonglaidi, thik da? Court o nadi, court bo khlaidi, nwng bo khlaidi, bo khlaidi, sabo jiti nainai, aphuru wngnai. SDM borok no se kagos sayo. Education ebe chini proman tongo, tabo notice tongo chini yo. Borok no se kagos sayo, jono saya. Thik ase, borok thangkhe borok hwnwi. Abo twi phaidi kok bas. Ar borok hwnwi man ma aboni bepar, nwng mankhe nwng man ta. Hingke tang tha phaidi chole khe ta. Thik ase. Tang thadi tei tang tha phaidi. Kagos phaidi nini, nini hwnwi nini bumung khe nwng na di ta. Na police. Chwngna phele ma chanai si chwngna. Mano cha sini chwng. Norok lai di ta, hingke bulai di ta. Chwngna buhuk bulai ya. Ang jaga no sang khe cha tongo, bulai na. Norok bulai di. Nongni porcha kwrwi phano nok je, je ni thani paimani o borokni porcha to tong. Ha, singkhe bai khe kagos tongnai, sai ni. Are, no. Bo khe kwrwi. 1975 sono obo joto kha. Bo tamo sara ba allotment manjak jara borok. Kha jaga se le, kha sum ya bro. Rok khok khebi. A jara kota sadi. Khok khemno. Pas pa khe. Khok khemno nok le. Khok khe ja. Nung ba khe sabi. Khok khe mai phi. A jara ya. Tong mai man nol. Khai lak poke jara khok mai man jaga. Tong nol khok khemno le. A jara khok. Court order tau madam nai di. Mani ya. Court maintain khe di. Nini court for, nini porcha pho chumani ya. Ang abo to tum nai, bo tabuk borok mani. No, porcha khema chumani ya, bas. Borok, bono motha khe, madam. Be dokhol khema sum thai nang le. Thik ase. Borok, borok tamo. Tawala jor na, tawala jodi. Tani tawala. Khan wala sini ana ai jaga. Nijera, nijera sakhe ngayo. Tale borok ta yang mole siya. Nang sabo. Kintu je kunu department babe no abo problem no solve ta khlai mano. Norok walai le khe bai manai se. Chwng walai nam nangya, jodi aino niti o jodi tongkha hwnkhe. Kintu oro o jaga o kun tam dorkar? Tam dorkar mane? Bo department dorkar. Norok susto khe kok sabai di ang bai. Bo sisi siniya ko chung. Nang bai ta saya. Chung sisi siniya. Boron thai ka siniya. Ang nang bai kok saya. Kagos bo third person si bo. Third person bo. Third person si. Third person ke ni. 100 bosor je. Second party. Khana kagos tuk batha. 100 bosor je somoy. Ang jamai. Ang jamai ke pa. Bo jaga ni kuno problem kwrwi. Bo tei para ba tong sini ang pai tha ta. Ta ba lai lai de jaga no tei phiya. Ei, mobile tong de tongya. Ang le chaknai me, nao jai phano khai di ang no. Ang le siliya. Lo se mobile lo, here lo, here lo, ami kichu lo. Thik ase. No di, chak di. No chak di. Mobile করো। রেকর্ডিং করতে হইব। যারা অপরাধ করে, না, আপনারা লগে আমরা কথা মাতি না। Nang kori, nang bai kok saya. Nini kagos maya. Nini kagos maya. Nang chuak, nang chuak. Hani. Hani nang kori. Hani nang kok saya. Nang kagos nukha. Ang nangno malik babi khe, no kagos na khong kagos ti phai. Kagos chwng tosilo twlangnai, nangkhe kuto twlangnai, amnara rong. Bono ke klim phano bak thuk sa. Oro tang khadi. 100 bosor nokhoni chini proman tongo. Nongni department ni kamni odhikar o permission tubui phaidi, permission. Phaidi, staff kwbang khe phano phaidi, permission tubui phaidi. Madam, nong tabuk permission kwrwi khuna tabuk phaimani. SDM ni thini, DM ni thini directly permission tubui phaidi, erpore hwnkhe chwng maninai. Nangni ito permission thakhe norok mani bai. Aboni sago norok. Permission kwrwi norok. Oi jang nagarai be. Haigar ro. Keklim phano ro phai sa. 100 bosor khe sama no. 100 bosor khe sama no. Koidin kala so bai no. Koidin kala. Ro phaigar ei. Koidin hoise? 100 bosor. Phaigar ro. Kagos, kagos nangya, oi tin thangla di thangdi man kagos sa tong nai nang. Nangya chung kagos nangya sai direct. Police order, court ni order phaio bro. Abo status quo maintain khaiya chung ang thang chung jana o. Bo bro le are khe tong ye court o thang jana o chung. Bacha phai tong ye bacha phai de. Jagani problem o police kuno din somadhan khemaya, je kuno department ni bak banda o tre keha department dokhol lamaya. Nono tamni saba, chwng jaga no naina phaiya. Non tamsa. Jogra jatini bagwi. Non tamsa, jogra jatini bagwi phaio. Nwng oro tam hwnkhe kok sa tong bar bar. Agino saja. Oble ma salaio. Ma salaio samni. Jaga kebo jur kebo naimiya. Naimiya. Ni jaga no bobo naimiya, bo jaga nwngbo naimiya. Hwnkhe oro jur jobosti. Oro je khai manai, bo si jaga manai. Norok jeswk dokhol khai tong. Ta umchidi. Nokho je sabo kagoj khe tong. Ta umchidi. Kagoj khai tong khe to oro oro sorkar se phai phai no. No order khe bala yanu tula yanu hiye se police le ma phai oro. Nang English da pori na rwng, English da pori man. Pori na rwng, sa pori na rwng. Eko. Bo kagoj tamo. Abo nang kagoj tu di, omo iko. Iko. Ata romom phase jormo.